कृपया ध्यान दीजिए, गाड़ी नंबर 1127 भोपाल इटारसी विंध्याचल एक्सप्रेस भोपाल से बिना कटने के रास्ते इटारसी जाने वाली कुछ ही समय में प्लेटफॉर्म क्रमांक 2 पर आ रही है। धन्यवाद। May I have your attention please? Train number 55272 Bhopal Itarsi Vindhyachal Express from Bhopal to Itarsi via Bina Katni is arriving shortly on platform number 2. Thank you. कृपया ध्यान दीजिए, गाड़ी नंबर 1127 भोपाल इटारसी विंध्याचल एक्सप्रेस भोपाल से बिना कटने के रास्ते इटारसी जाने वाली कुछ ही समय में प्लेटफॉर्म क्रमांक 2 पर आ रही है। धन्यवाद। May I have your attention please? Train number 55272 Bhopal Itarsi Vindhyachal Express from Bhopal to Itarsi via Bina Katni is arriving shortly on platform number 2. Thank you.